Lemak dak, Dek, mandi, Dek? Ya, Dek. Bersih airnya. Lagi pasang. Katek sampah lagi apa? Ada. Itu. Dari sore.